Фӕндӕгты закъӕттӕ канд шофыртӕ нӕ халынц. Фистӕгӕй цӕуджытӕ уыцы хъуыддагмӕ ноджы сӕрӕндӕр сты. Тӕккӕ тӕссагдӕр ран кӕм уа фӕндаджы сӕрты ахизынӕн, Хуыцау сӕ ууыл бафты. Паддзахадон инспекцийы кусджытӕ та сыл цуан кӕнынц. Сарӕзтой сӕрмагонд рейд. Фистӕгӕй цӕуӕг, зӕгъгӕ, йӕ нысан уыд, басӕттын кӕмӕн нӕй, уыцы закъонхалджыты ӕрцахсын. Куыд сӕ бафхӕрдтой, уый та нын радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Фӕндаггон домӕнтӕ чи халы, уыцы фистӕг цӕуджытӕн бауайдзӕф кодтой. Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд рейд «Фистӕгӕй цӕуӕг». Сарӕзтой йӕ фӕндагыл ӕдас цӕуыны инспекцийы кусджытӕ. Куйбышевойы онг равзӕрстой сихорӕй ӕмӕ дзы фӕскуыст машинӕтӕй ацӕуӕн кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй. Рейды рӕстӕг фӕсидтысты фӕндагон змӕлды архайджытӕм, цӕмӕй сӕрмагонд домӕнтӕм сӕ хъус дарой. Автоинспекторты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм рейдты фӕрцы фӕндаггон фыдбылызтӕ къаддӕр фӕвӕййынц. Фӕндӕгтӕ сбырынцъаг сты, уымӕ гӕсгӕ цыппар фӕндаджы кӕм баиу вӕййынц, уыцы хӕйттыл цӕуын хъӕуы уӕлдай къӕрцхъусдӕрӕй, уымӕн ӕмӕ дзы фистӕгӕй цӕуджытӕн тӕссагдӕр вӕййы. 2017 азы райдайӕнӕй шофыртӕ скъуырдтой 98 адӕймаджы, 11-ӕй дзы фӕмард сты, 98 та хъыгдард баййӕфтой. Ӕгъдаухӕлдтыты тыххӕй 11 мӕймӕ автоинспектортӕ фистӕгӕй цӕуджытыл сарӕзтой 4000 хъуыддагӕй фылдӕр, шофыртыл та 5000 административон хъуыддагӕй фылдӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, закъонмӕ гӕсгӕ 1500 сомӕй ивар кӕндзысты шофыр домӕнмӕ гӕсгӕ иннӕмӕн фӕндаг куыннӕ радта, уый тыххӕй. Фистӕгӕй цӕуӕг куы фехала сӕрмагонд домӕнтӕ, уӕд уый та фидын кӕндзысты 500 сомы. Тынг тагъд кодтон, ныммыхуыр кӕнынмӕ хъуыди къамтӕ ӕмӕ сӕ кӕм мыхуыр кӕнынц, уыцы бынат куы федтон, уӕд фӕндаджы сӕрты азгъордтон. Ӕрмӕст уый тыххӕй фехӕлдтон домӕнтӕ. Ӕнӕуый та сӕм мӕ хъус фӕдарын. Самбегаты Аллӕ та фӕндаджы сӕрты хызти закъонмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ йӕ шофыр фӕцӕйкъуырдта. Хъыг мын у, алцыдӕр ӕмбарын, алчидӕр тагъд фӕкӕны. Фӕлӕ шофыртӕ хъуамӕ къӕрцхъусдӕр уой фистӕгӕй чи фӕцӕуы, уыдонмӕ. Пелиты Сабинӕ, Бекойты Беллӕ, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.